No tshav pob lav kaum Noom Xeem Hoob na, xyoo 2019 na. Tab tom npaj li no, yog tias leej twg yuav tuaj koom no los tuaj koom tau na, yuav pib mus li na, vas thib 23 no ces, 23 ces pib muag khoom thiab pib ua ua no, lub tshav nyuj sib nraus lub pub saum no na, ib pliag mam coj nej mus saib na. Tab sis qhov no yog qhov chaw lawv ua txawb kav poom, lawv twb tuaj txawb txawb kav poom los thiab lawv tom teeb hab zom zaws na, qhov no rau puag tod ces yog cov muag khoom na. Ho tom no yog tshav ncaws npas na, vas thib 23 lawv pib ncaws npas khwv khwv li na, twg tuaj ces tuaj. No yog lub hab teeb dav kiaj na, twg tau tuaj los vem no muaj ves this rau xu khuam xa maj thiab xav ces pais hu nkauj hais kwv txhiaj hais dab neeg los tau si. Qhov tom no ces yog lub tshav pob na, lub tshav pob pov pob no muaj ntoo ntxoov nyos rau sawv daws tau zoo uas pov pob tshaj plaws na, tsuas yog muaj ntsis ncho pa xwb. Tshav ntuj tsis kub na, zoo pov pob kawg. Ntawd yog tshav nyuj sib nraus, mam coj nej mus saib os. No na, cov hab muag khoom noj haus saum no yog lub tso nyuj sib nraus no twb ua tau txhij vog no thiab na. Coj peb mus saib lub tshav nyuj sib nraus. No na, lub tshav nyuj sib nraus. Ces nram ntsia los mus rau hauv tshav pob lawm. Pov pob cov hav ntoo no, cov noj haus nyob no, cov muag khoom ub no nyob puag tid na, lawv twb tuaj teeb teb tag na. No yog lub tshav nyuj sib nraus. 26 no ces peb yuav pib mus na, xeb ib yog vas thib 27, yog leej twg nyob ze nyob deb nyob ze los tuaj na, tuaj koom peb na. Tshav pob lav kaum na. Li ntawd na, coj nej pem ncig saib tag lawm, nco ntsoov tuaj koom peb thiab.